Tak vás odpálili další pořádný další pořádný kvůdatky, kvůdatky, já to taky popasím na prvnu. Stronička přidává stroju zjistotou, aby to kvůdatky ustali. A my máme dobehli. A aj keď sa to podarilo, na tom pravom pluli trošku neskôršie. 21.55 na pravo výsledný, tá ľavá strana bola určite lepšia, 19.80.